Gde se radi čer, jednu čaš vode? Jednu krvu, go! Tiše, neću im utakmicu. Možeš me brati za prodamce da ne idem pješke. Kad bude poluvrijeme. Pa završilo to, više još me baci. A mogla si do sad otići, vrati se, šta čekaš na mene, ne mogu. Azme, bolan, nog smo malo večeras otići kod Fikrete i Ferida. Mi smo bili, ne pamtim. Aha. Evo pisala mi je baš. Trebalo smo zamijeniti ove zavise, ne znam kakve bi morala bi otići vidjeti kakvi dom ima da kupim. A trebalo si bolan provjeti prvo u Karnižu gore, nešto neće, znaš da mi spada tamo, koliko ti dana govorim ti. Slušaš ti me ništa? Slušam te, ko te ne bi slušao, svi te čuju te i komšije gore. A ja pričala tebi u vratima isto je. Šta treba, sad idem to popravdat, eto, hoću sutra ću. Orlo, boli Hazma, briga, sutra ću. Ništa to dok to mu jesera ne uzme popravdat. E, nije lako bit ni Hazma. Maja, nije ni Hazimu lako, nije ni meni lako, tako te.